Nobuhle, ngikhona sithandwa sami, wena unjani? Hhayi, ngiyajabula ukuzwa lokho. Yazi ufona nje ngithi nami ngisazokufonela. Ngizwe nje lelo phimbo lakho elimtoti yazi, elinebhesana encane. Cha, nami bengithi ngisazokufonela nje, ngincoma ubuhle bakho. Ave ngikukhumbule sithandwa sami. Ngikhumbula kwalona nje lolo hleko lwakho. Yazi, wena ngiyafunga ngathi ngakupha ngakuphiwa ngabaphansi. Ngiyakukhumbula sithandwa sami. Ngifisa nje ukungitshela ukuthi ngabe sobonana nini. Yazi, ngikhumbula lawa amehlo akho amancanyana ngathi China. Yazi, ave ngikukhumbule. Uma ngicabanga ngawe nje manje kuvele ukuthi angithathe izinyawo zami zingibelethe zingibeke lapho kuwena. Yazi, futhi izwi lakho nje uma ngike ngalizwa livele lingenze kuqine ezinye iy'ndawo. Angazi ukuthi wenza ngani. Ngiyakubona wena unemlingo yazi. Kodwa-ke ayikho into engenziwa. Ngiyabonga nje ukuthi ungishayele ucingo. Hawu ngiyacela ungavali. Angithi phela ngisafuna ukulalela ukuphefumula kwakho nje kuphela ngoba kwakhona ukuphefumula kwakho kuyangithokozisa mina yazi kuyangijabulisa. Yazi ngifisa ngabe umakhalekhukhwini yakho uyawenza nje umbukiso bhanyabhanya ngeke ngikubonele eduze. Yazi izandla zami kwayimanje zilangazelela nje ukuthinta owakho umzimba. Ngempela? Awu khululeka sithandwa sami, sizoyenza iplani yokuthi siphinde sibonane futhi. Ngiyabonga nje ukungishayela ucingo.